Rẽ so tɩ sã n sakdẽ d na n kẽngã pipi sak la découverte de soi. Yaa ned a yen da rat n tol n togs tõndo yẽ sẽn b sã n yet découverte de soi. Oui, est-ce que tu peux t'approcher pour nous dire qui tu es? Oui, maagd meng n kelg. Bon, sã n ne maam, mam yaa neda sẽn pa rɩkd yell ne yãgb ye. La mam sã n wa rɩka gɛg ner mininta, mam dat n maana tʋʋg-tʋʋgle. Ok, bãmba sã n na n sɩng tʋʋmde, bãmb tara namaasem tʋʋmdã pʋgẽ, la bãmb sã n wa yet tɩ b sɩngame n sa yaa saga pa woto. Bõe n paasde? Sẽn leb n paasdẽ, mam sã n wa naag wo neb n tʋmdẽ, mam pa nong ned sẽn tʋmd yaal yaal ye, m data ned sẽn yãegda mengã n tʋm tʋʋle. Yãmb sã n tʋmdẽ, yãmb ratame tɩ yãmb sẽn tʋmd n taasa fãa yaa neb sẽn tar yãgb ne tʋʋmdã pʋgẽ. Sok sok, wala yaa sok sok ne tʋʋmda. Sok sok, voilà, rapidos, sok sok. Ana n dat n togs tõnd yẽ sẽn yaa saba ned a to n dat n pʋɩ ne tõnd bɩ. Tɩ mam sã n dat n maan tʋʋmdɛ, mam pa rat n sɩnga bũmb ne kɩdg ligd kɩdga ye. Darame sã n sɩnga vʋʋr yel vãs. Yẽ sã n na n sɩng bɩ vugr vãs, bãmb pa rat tɩ ay yaa sʋʋr sʋʋr n pit kill yaa ayo bilf bilf yaa tɩ ayo. Bãmb sã n na n sɩnga, bãmb sɩngda la woto. Wala ya wo yãmb sẽn na n yã biig sẽn dog zaam bala tɩ yãmb tol yaa hey bi-pɛɛlga yik n tũ yã koomẽ wa kaane. D na n geame yaa sã n tõe n tʋma woto, d na n sɩd yã yɛl kẽerb kaane wo d kasem saba sẽn togs mos moogã wã sẽn waoog fãa tõnd vɩɩmã pʋga manesem namba miningu n kɩtɛ tɩ tõnd mi n pa yidgdẽ ye. Miningame mi pa mining meng tõnd sẽn dat ye ayo, tõnd mengã ratame tɩ loog n bas tõndo la tõnd pa mi. Ay, b yeelame tɩ yaa woto ye, ay, b yeelame tɩ yaa woto, ay, tɩ rẽ so sõsga sɩngrẽ m data tɩ d kõ kibar tɩ d kelg kibara la kibara poore d na n gesame bõe la tõe n dɩkɛ n pʋɩ ne taaba kiba kãngã pʋgẽ. Yeelame yaa tɩ yaa bãngdb koa, bãngdb n dɩk yãmb mi wãam bɩ wãamba ãn n pa mi wãamba. Qui connaît pas un singe? Bon, pa yet ãn n mi yã wãambe, neb kẽer mi n zɩ yã wãamba la b sã n gomd wãamba y miime sẽn yalg wa. Wala bãngdbã rɩka wãamsã nu n ning roog pʋg woto haya n maneg roogã pʋga. Yãmb mi b sẽn dagale yaa bõe la yãmb sẽn ne wã banane wãam ne banane. Yãmb mi sũ-noog ne bʋgɔ sũ-noog ning sẽn na n kɩt tɩ wãamba sã n yã banana bõe la rata. Donc wãamsã sẽn yã banana woto wã haya wãamsã rat n udgame n dʋ escalier namba kaane n tʋg n yãk, wala n tɩ rɩk banana n paam n di. Tɩ bãngdbã zĩnd roogã poor koa wãam sã n dɩk yãk yam woto n dat n dʋ n yãk banana la bãngdbã sẽn zĩnd d poorẽ wã ning ko-maasga la b zagsd roogã pʋga, b zagsda ko-maasga wãamsã naasã sẽn nan pa rʋ wã. Bõe tagsg la yãmb tagsd tɩ wãamsã naasã na n sãmbame? Ãn n tõe n kõ tagsgɔ wãamsã naasã na n yeelame b yam n yaa tɩ ad ya bãmb ned a ye wãamsã nuwã yãanda sẽn dat n dʋ yãk banana la bãngdb beooko la koomã sẽn zagsdã rat yeela b pa mi bãngdbã tĩir wɛ b sãmbdame tɩ ya wo kaan yaa bẽdga, wala yaa bẽdga, yaa bẽdg koa la b sẽn bẽd woto. Donc tɩ b yeele b rat banane la pa tõe n dʋ tɩ kɩtame tɩ wãamba yembr sã n yeta na n dʋ yãk banana b manegdame wãamsã naasã sẽn kella pãbda wãam la ning sẽn dat n dʋ wã he ra rʋde ayo fo pa ne tɩ b na n ninga tõnd ko-maasg la. Donc b pãbda la sõma. Tɩ mengã wa yãk yam n bas. Ala yetame bõ ya woto n pa na n du ye. Donc kɩtame tɩ wãamsã nuwã fãa, wãam sã n yãk yam t'a na n dʋ la a naasã sẽn pãbd ye wã haya wa sawa. Wãamsã nuwã fãa b rat ba nan wɛ la a pãbra ned fãa zot pãbr hay kɩ tɩ b zĩ n pa rat n dʋ bao banana ye tɩ bãngdbã yãk yam kɔa n na n gese tʋʋmdã na n yɩ wãn wãna. Rẽ n so tɩ bãngdbã yãk wãamba yembre, b yãka wãam sabl la ye la b rɩk wãam peel la ye paalle n wa ning wãamsã nuwã sʋka. Ane ne yãmb tagsgo, wãam paal la na n maana bõe? Sã n yãmb tagsgo, wãam paal la na dat banana n tʋ rɩk. Wãam paal la tayame yaa yet yãmb zĩ kaane n pa na yik n dɩk banande tɩ banana haya tɩ yẽ bao na n do. A sã na n do, a bõe na n maane? Wãamsã naasa kɔa kell n maag b mengã n pãb wãam paal kɔa wo sẽn segde b sẽn pãb wãam paal woto la a sãn yẽ me sẽn ba tɩ ka pãbdame la. Donc tɩ yẽ me basɛ ala yẽ mengã pa mi ya bõe yĩng la b sẽn pãba ye la pãba yẽ sõma bala tɩ ala tʋʋmda ye woto haya. B sẽn pãb yẽ n sa wa a yẽ me zĩnda sɩɩ na gũuda tuuri, peut-être ned a to ye wa kɔa. Ala bãngdbã sɩd yãka yam n yãk wãamba to la b yɩk wãam paal la yiib n saba n paas. Yẽ sẽn ta wa yaa yẽ me maana wo pipi saba wa yala sẽn ned wudg yãk bana la fo sẽn yãab naasa kɔa wãam sabla a tãabã ne pipi wãam peella lagem taaba n na n pãb yiib saba. Yã mi ãna n pãb n tɩ yɩɩda wãam peella pɔgs wẽ nug pɔg kõ yã menga wãam peella, wãam peella kɔa ãn na n pãb n yɩɩda. Bala yẽ raaba menga ya a pãb kɔa tɩ bãmba bãng tɩ wai tɩ pãb yiib saba kɔa tɩ yẽ me rɛɛga a rɩ la a zĩ gũude n wata wa na n paama yẽ me na n paama sẽn dat tɩ bãngdbã ye maan n yãk wãamba tãab saba naas n saba sẽn waa fãa kʋd-kʋda sã n na n maag b mengã n pãb kɔa yella meng kɔa yaa sẽn pa mi b kibara meng la sẽn togd n pãb tɩ yɩɩda b kell n talla wãamsã toeeng woto wãamsã nuwã fãa wa n toe mam la b gesame kɔa. Bãngdbã gesame tɩ wãam paal sã n wa fãa wãam b sẽn beooko sẽn remplace b rẽmba sẽn toeem b rẽmba paal n paalmã wãam pɛɛla, wãam pɛɛla meng maagda b mengã n pãb paalã la pa mi ya bõe yĩng tɩ b pãbde pa mi dɛ tɩ b sʋk b yet yaa sã n da yaa sakd n lame kɔa b sã n da tõe n sʋk wãam sã n gese ya bõe tɩ wãam sã n wa bɩ yãmb maagd y meng n pãbd paallã sã n yaa ne yãmb tagsgɔ na n yɩ bõe aha. Tagsgo yaa miningu. Yaa miningu. Taba yaa pãbre. Gese rẽ n so tɩ wãam paala fãa sẽn be be wã b sã n sʋk-ba ya bõe tɩ yãmb maande bõ mam da bee beene maam n sʋk b mengã bala maam n sʋk wãamsã kɔa ala y bõe yɩ fo sã n sʋk wãamsã taaba ya bõe tɩ yãmb pãbd wãam kʋdrã n wat paala la kʋdra sẽn zĩnd be e gese tõnd pa mi sẽn yalgdɛ la kaya woto fo sẽn waa paya haya sõsga yɩɩ wãam sõsga ala kibara yɩɩ wãamsã la d rɩk yã ãna n tags tɩ ninsaalbã vɩɩme yel-kãngã me tõe n beeme ãna na n zẽka nug n togs tõndo yẽ sẽn tagsde est ce que kibar la ning sẽn be wãamsã kibara tõnd sẽn maana est ce que ninsaalbã vɩɩme tõnd tõe n yã yel-kãngã wala na n dɩka ned kaane wala yãmb tagsdame tɩ ninsaalbã vɩɩm pʋgẽ est ce que tõnd kiba kãngã sakda ça peut s'appliquer? Mam neng wã mam da rat n togs menga mam neng wã yo wãam sẽn vɩɩm modɛlle bala m tõe n yãka wo yam m dat n maan tʋʋmde la m tõe n sok wo Rodiriki gese mam dat n maana ya sõo bɩ Rodirikã yet pa sõma bala mam basd n zĩnde donc. Mam dat n togsame woto. Yeelame tɩ yẽ sã n yãk yam woto n dat n maan tʋʋmdẽ, yẽla yẽ sẽn manegdẽ, ay, b yeelame yaa tɩ b mi sokd n gese na soka zagl n gese, a yẽ sã n soka Piyɛɛrɛ t'a Piyɛɛr yet ra saade, yẽ basa Piyɛɛr n tog n saa Polle: e Polle, fo tẽedame tɩ tʋʋm kãngã na n yɩ wãna wãna? Oh, sok maam wa waay, maam basam kõbd be tɩ a sã n rẽ yaa haya mam me pa na saade rẽ n kɩta. Ok, ãn n paasd dat n paasda, est ce que ninsaalbã vɩɩm pʋgẽ yel-kãngã neb n da zẽk b nuska wa asa kẽngẽ asa? Wakat ninga mi yã ide yãk yam tɩ rat n maane la rabeem yĩng ne nebã goamã yĩnga kɩtame tɩ rabeem tar tɩ b rat n maane. Ok, wakat ninga rabeem min kit tɩ d pa rat n maan tʋm, d rat n kell n dũngã pipi gomda d sẽn da gom tɩ nan tɩ d sɩnga yeelame tɩ tõnd me n tara minengu, tõnd me n tara manesem namba n me n kɩte tɩ tõnd pa kẽng taoore tɩ minesem manesem kãensa mineng kãensa mi yaa min nam tõnd menga sẽn pa mi. Ay, tõnd me wʋmame tɩ b gomd bala, b yeelame tɩ fo sã n karame n paam sɛba bala, ay, fo yem zĩndi tɩ concours watɛ, ay, fo na n paama tɩ tõnd me n karame n par bãngrã maneg n zĩi, wala goos neerã n na n wa sõng tõnd kɔa tɩ goos neerã ka watẽ tɩ tõnd ay non, baa pa wat tõnd yɛg zĩ gũuda, ay, tõnd zĩ gũudã bala n mi yeela bũmb bõ yaa mam tagsgdɛ tõnd goos neerã menga n tʋg n tar problème n tɩ yɩɩda yaa karen-bi-bɛda la karem wala bãng namba n bãngdbã bala mi yet tɩ bãmb pa zãage kareng n zãaga fo na n yãame t'a sã n yiki a baooda bũmb n dat n maane la les intellectuels, souvent c'est les problèmes seulement. Ala bala bãmb yeelame bãmb mi fãa yɩ tʋg n yɩɩda bãmb sã n dat n maan bũmbu bãmb zĩndame n gese wãn wãn la sã n pa na marche, c'est qu'on appelle l'analyse des risques. On analyse les risques, aya way da sɩng ye fo sã n yaa n analyse bũmbu, fo sã n bal n bale tɩ ra sɩnga n tʋg n yɩɩd sɩnga bõe maande fo basdame tɩ loe wɛ. Wala sẽn waoog fãa fo sã n sɩd yaoog n dat n pak tʋʋm noore, fo sã n zĩnd n gese sẽn waoog fãa yaa ra sɩnga bala n tʋg n yɩɩda rẽ n kɩt tɩ neb kẽer kal nusi zĩig pa rat sɩng ye, tandis que fo me doa sɩngame wala la f bõosd Wẽnde tɩ Wẽnnaam sõng fo tɩ f kẽng taoore. Bõn rũndã sõsga a ra yalmame la m na n kɩtame t'a sõs-kãngã zuga, on appelle ça les paradigmes et certainement il y aura des contributions, je vais en demander parce que ma communication va être axée dans le développement personnel. Maintenant, il y a un petit ton bout namba pour menga qui va quand ça fait bien. Ah, yɛl bala n be be tɩ fo sã n mi soksẽme sɩng n bebga n yet tɩ ayo ra sɩnga fo sã n sokba e yaa bõe yã tɩ ya woto, ya bõe tɩ tõndã zen namba pa tʋmde, ya bõe tɩ fo sã n dat n yik n tʋme ay yam namb n get fo bas. Quand tu demandes pourquoi c'est comme ça, yãmb na n yã réponse namba togsg buud toor-toore la yãmb na n yã pipi nina yã yeela yãmba hey gese tagsga a ya woto, a sɩng ya woto dɛ. Voilà, c'est comme ça. Ay gese mam menga pa mi dɛ, mam menga pa mi, mam me wa mika la woto bala, voilà, tõnd me wa mika la woto. Donc hey, m da wa tũ fo sã n sʋk n ges ya bõe tɩ ya woto, hey, b yeelame yaa tɩ kisam, voilà, ra sɩng ye kisam ah mim tɩ kiba kãngã certainement, voilà. Même à l'église, on vient vous parler de ces paradigmes, de souvent de ces interdits-là. Hey, tõnd sã n na n mi mak n sok n ges tõnd wat n bãngame n ges tɩ yaa yaab yaab ning bala sɩng tʋʋmda bala zood ãmã bũmb ning yĩnga pa rat n yee tɩ yaa Wẽnnaam bala sigl la m yeelame yaa bon, comme sõsgã sẽn yaa gom zu-raoogẽ tʋʋmã goama n pa na sãag kẽ siime t'a taabe. Voilà. On dit quoi? On dit que c'est interdit. On a dit que c'est interdit. Sã n sok yaa ãn yetɩ kisame wã b pa mi yaa ãn yeele ay yeelame bal tɩ yeelame tɩ yaa kis fo sãn pa tar yʋʋm piig la a nii yaa fo pa da n tʋm ye ãn yeele. Ay, b yeelame yaa tõnd menga, tõnd me fo sã n pa tar yʋʋm pis yaa, ay, ou bien wala sẽn mi tɩ yɩɩda fo sã n wa paam t'a yʋʋm pistã yaa, ay, bon, fo pa y tõe n tʋm n kõ f meng ye. Ãn yeele, ay, bon, tõnd me wʋmdame tɩ b goamda yeelame tɩ yaa sɩd la. Hay, tõnd sẽn pa karem n zãaga yaa, fo sã n pa karem n zãaba le, fo pa ye tõe n maan paam ligd. Ay, yaa sẽn karemba yaa bãmb n ningd fo neer, yaa bãmb n nong repaasg la vɛsd namb woto tõndo. Ala sã n mi n pa gom vɛsd namba rẽmb yellame. Ala pa vɛsd namba walla ligd, neb mi n pa tar vɛsd namb la b ligda yɩɩda vɛsd namba. Ala donc y togs taab sɩda, d bãnge tõnd bãngd mensã fo yaa ãna. Est ce que fo pa tar manesem namba? Est ce que pa goam kẽerb n be fo zugẽ wã? Fo rɩka goam kẽerb balẽ kɩt tɩ fo pa rat n wɩk f menga ye, kɩt fo pa rat n yidg ye. Ayo, a wai, surtout n tʋg n yɩɩda mam sã n wa yal sẽn gom nebã taoor yaa nebã nini yaa. Ahã, ok, sã n rẽ mam na n leba poorẽ wã n gom nebã nini la Wẽnd maan ne rĩnga, wala d be wẽn-doogẽ. Donc faites attention, parce que la plupart du temps, nous nous limitons parce que des gens nous ont amenés à nous limiter. Nina tara Wẽnnaam sika la ce qu'on appelle un talent. Kũuni, voilà, merci. Wẽnnaam kõ ned fãa kũun, ned fãa d na n yãala mos-moogɔ, ned fãa tara kũuni. Sʋk mengã n gee fo kũunã yaa bʋgɔ, fo kũunã yaa kũun bʋgẽ. Fo ra pa fo miime tɩ Wẽnnaam sika kũun n kõ fo wa, fo tara tẽeb ne yẽ saba. Voilà, la fo suk, est ce que fo bõosda Wẽnnaam, ce qu'on appelle prier pour demander? On va le voir tout de suite. Voilà, quelle est ma mission? Mam n sika wa ya bõe la Wẽnnaamã sik maam tɩ m wa maane? Tɩ d sã n ges, tõnd sã n dɩk tõnd tʋʋmdã n tʋg n dɩk Wẽnnaamã sẽn dat tɩ tõnd wa maan ka wa, fo sã n tʋʋmda bee fõ vẽes fãa, fo tʋmda la ne sũ-noog kɔa. Voilà, tu travailles avec joie. B kõ fo ligdi, pa kõ fo ligdi, sẽn tʋg n yɩɩda menga, c'est que Wẽnnaam na n waa ne tʋʋmã teedo. Ce qu'on appelle, quand tu es dans la mission de vie là, Dieu accomplit le reste. Voilà. Voilà. On aime dire, voilà, tais-toi et moi je combats pour toi. On va le voir aussi. Voilà. Garde le silence. Je m'occupe du reste. Mais on est là, souvent on est tellement habitué à chercher. Et moi, moi, moi. Est-ce qu'il faut fier? Non, faites attention, ce n'est pas toi, toi là. Non, non. Il faut créer les conditions et permettre à ce que Dieu grandisse en toi. Dieu grandisse en toi. Et nous allons revenir sur ça. Voilà. Donc, pour vous parler de la découverte de soi, rɩlame tɩ tõnd rɩk saare, makre, n yãk gom kẽerb tõnd zugẽ wã, n yãk tagsg kẽer tõnd zugẽ wã, n dɩk tõnd tagsga tɩ yɩ tagsg sẽn na n kɩt tɩ tõnd kẽng taoore. Ay, comme mam yit ya m na n dɩka yɛ oore gasõngõ haya, b ra mi yeelame fo sã n yɩ tɩ yam n ka wa wa tẽngã pʋga, nebã fãa miime tɩ fo ayo. Ay, m datame tɩ nebã yeel yoorã, bala sã n maam yeele na n lebg ye sõ liudgu, b yeelame dã pa maam yeele. Fo sã n yi liudg n kẽ tẽngã pʋga, nebã fãa miime fo yii liudgu. Kɛ tɩ ya woto bɩ kɛ tɩ ya woto, bala b yeelame fõnde tẽ n naag tʋʋmdã pʋg bɩ ya bõe. Ala rẽ min kɩtɛ tɩ fo sã n mim be be, ay, fo yaa nebã yeel kae ãn wilg tɩ yaa sɩda. Donc neb kẽere yaa wa b sẽn yeelã, aya, mon ami, tu poses trop de questions. Fo sogsga waoogame, fo sã n dat n bao n bãnge, he, ayo, he, yik serg rɩla d bao n bãng, parce que fo sã n mi yella yẽgre, fo tõe n paama yella tɩɩm n tʋ yɩɩda. La fo sã n pa mi yella ya bõe n kɩt b ye tɩ pa maande ya toog ne fo tɩ fo tõog n pour que tu puisses te séparer de cette situation là, tɩ fo tõog n bas manesem kãngã ya wa neb kẽere d na n yã rɩlame tɩ m gom yẽ mi gõe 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 tɩ 7 heures, 8 heures gese miime tɩ yɩ pa yãmb tʋʋmde pa sɩda bɩ ned mi yik 6 heures ka. Aa, ned sẽn dat n yidg pa yikd 6 heures ye. M sɩng tẽngre wala chorale la rẽ me yeelame tɩ on va commencer par do. Ned sẽn dat n yidg pa yikd 6 heures ye. Voilà, je viens à ré ou bien à mi mi. Voilà, gese tõnd sã n dat n paam n yidg bɩ d bas gãe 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 n pa yikdẽ wã wat retard sõsga wat retard wẽn-doogẽ wã. Bon, pourquoi j'ai dit tout ça? Parce que tant que nous n'allons pas nous mettre à l'action, c'est difficile. C'est difficile. Les mauvaises habitudes nous amènent à ne pas nous déployer. Les paradigmes là, ça nous amène à ne pas nous déployer. Ouais, tõnd yaa a yaa rog miki, voilà, yaa mi tɩ m pa na n gom beooko yɛl kɛɛrb n pa na n kẽ siime t'a wɩsg ye. Je vais rester tõnd tʋʋmda wãn wãn la ninsaal wɩk n meng sã n na n gese ay b yeelame tɩ rog mika yaa ãnna n na n kõ tagsgo ay tõnd wa tõnd pa maan kuta kudb yĩng ye ayo tõnd pa kut kudb ye. Voilà, tõnd voilà kuta yaa bãmba rẽmba ay bugmã yaa bugmã tʋʋma fo n doa n tʋʋm bugmã tʋʋma. Non, tõnd pa doa n tʋʋm bugmã tʋʋm ye. Voilà ce qu'on appelle, il y a les forgerons. Voilà, tɩ be yaoog n kõt usine yaa usine pa kõt ligdi hay tɩ ayo mam pa na pak usine ye ayo b yeelame yaa tõnd sã n pa fo sã na n gʋʋle yaa rũm-bãanega la fo doa n gʋʋle yãmb sã n gʋʋnd ninsã pa na n kõ ye. Bon, rɩlame tɩ yãmb mi que ce qu'on appelle prendre autorité, quoi. Voilà, on va voir, on n'affronte pas, on ne prend pas autorité, yele, hey, mpasake, non. Mais tu commences par ton cœur, tu sais ce qui tu es, tu dis, au nom de Dieu, je renonce à ça. Et tu prends résolution sur ça. Tu prends résolution sur ça. Il ne faut pas, souvent là, il ne faut pas vous affronter. Non. Pas, il y a sũurã warã. Faut doa goma fo sũurẽ. Voilà. Ba yeelame tɩ ah, eh, yel-kãngã sẽn namsd tõnd kɔ. Ay tõnd buudẽ wã yaa fo sã na n koosd bĩisem ay pa na n da ye bĩismã koosgo ya bãmba hay tɩ tõnd dat n koos bĩisem la b yeelame tɩ ya buud yelle rẽ la m sẽn yeelame m sã n pa mi n kẽ siime t'a kãensã me d pa na n comprendre n bãngd mensã n paam wɩk n tʋm ye ay neb kẽer yeelame meng yaa hey fo sã n maan yaa wɛ ay kũum bala hey hey m tẽed b yeelame tɩ wẽnd sã n pa kʋ na pa kʋʋd ye pa woto wẽnd sã n pa kʋ na pa kʋʋd ye. Maintenant, souvent, nous allons voir, nous manquons souvent de foi. Nous manquons souvent de foi. Ce qu'on appelle la ferme assurance, là. La ferme assurance, souvent c'est ça qui nous manque. Maintenant, il faut toujours prier parce qu'on va le voir. Tant que vous ne priez pas, les entités secrètes, lik ndemba, pareil. Voilà. Oh, je n'aime pas le mot, le terme combat, mais c'est un combat des fois qu'il faut savoir installer. Qu'il faut savoir. Parce que fo sã yik n dat n yidgi. He! La b sẽn gãd naoora la rɩla basam naoora tɩ fo bas yẽ paam tɩ bas la b yẽ gãd ka basam rɩla beoog sẽn vẽ fãa tõnd rɩk tõnd tʋʋmda ning Wẽnnaam nugẽ t'a sõng tõndo. Parce que sans qu'on ne va pas aller dans cet élément-là, ça serait difficile pour nous. Donc, sos-kãngã wingda tõnd tɩ bõe ãn n dat n kom wingd tõnd sosgã sẽn dat wingd tõnd yella ning n tɩ yɩɩda ned fãa gũus tɩ tagsg la ning tõnd sẽn mi n tagsd rũndã rũndã wã ad pa tõnd ming mi n pa tõnd meng tagsg ye. Souvent, c'est des paradigmes de la société. C'est ce que la société nous dit de penser. Fo mi n dat n maana bũmb tɩ bɩ ay la b sẽn yeelã fo kɩtame fo pa rat n maan tõe tɩ yaa fo kẽem ninga tõe tɩ yaa fo yao m na n tɩ sãagame n tɩ yɩɩda. Bon, pa yetɩ je n'ai pas dit d'aller désobéir à vos parents. Je répète ce que je vais dire parce que on dit: honore ton père et ta mère. Ça a son sens, ça a son sens et c'est très profond. Mais je vous dis que deux fois tõnd menga yidgrã mi pour se déployer dans l'entrepreneuriat, souvent les freins même viennent des parents. Mais je vais vous expliquer pourquoi. Tõnd mi n dat n tʋmam la mi ya fo baaba ama fo ma ninga yet hey ayo mam pa ning fo école la tɩ fo bas tʋʋm fo bas université wã n kẽ fo tɩ nam yõgebdɛ. Ala neb kẽer n bãnga mam yaa photographe ka mi m sã n mi n gom la ne mam da wata ka maan fot namba la d kẽngd université wã n togd n karemde. Fo mi n dat n maan tɩ b ye ayo gese mam ninga fo tɩ f karem n pa yet tɩ f mi n basd. C'est de bonne guerre, c'est-à-dire ne bãmb tagsgã, bãmb sẽn get zamaana ayo rɩla fo modg n kẽng ka wa, tandis que fo me tagsga ne fo yambila fo me n geta fo sã n maan yel-kãngã a tõe n sõnga fo n yĩd. Donc mi c'est pas de leur, en fait c'est pas un défaut, ya bãmb me tagsga. Donc rɩla fo tagl sõsga, rɩla fo tall sõsg ne fo rogdbã tɩ b sõng fo tɩ fo n data yi. Bala fo sã n pa paam fo rogdbã daooga rat yik n tʋm zéro, yik n tʋm zéro. Rɩla fo modge bon fo rogdbã dao tɩ tõog n kɩt fo tʋʋmdã kẽng taoore. Donc c'est comme je dis, mi n talla sõsg mi yet entrepreneuriat wa wɩk n meng n tʋma a rãngd n tʋma sɩɩgã pʋgẽ dans le monde spirituel avant de venir dans le monde physique, parce que ce qui n'est pas ancré dans le monde spirituel ne peut pas trouver réalisation dans le monde physique. Bon, mais je ne suis pas là pour faire métaphysique, je ne suis pas là pour faire ontologie. Je suis là juste pour vous encourager. Tõnd wilg yãmba. Tõnd sã n dat n wikd mengã n tʋma rɩlame tɩ tõnd dang sɩng tõnd mengã bãngre, rɩlame tõnd dang n bãngẽ fo yaa ãna, fo tagsga yaa tagsg sẽn sõngd fo tɩ fo kẽng taoor bɩ yaa tagsg sẽn kɩt tɩ fo lebd poore, yaa tagsg sẽn sõngd fo tɩ fo kẽng taoor bɩ yaa tagsg sẽn kɩt tɩ fo lebd poore. D fãa rɩk sẽn zems n na n kõ 30 secondes ned fãa sʋka meng n gese d maan sĩndg n sʋkd mensã n ges mam tagsga yaa tagsg sẽn kɩt tɩ mam kẽng taoor bɩ yaa mam tagsga n kɩt tɩ mam lebd poore. Rũndã pĩndã d ra tõe n yeelame tɩ fo sã n dat n tʋme ha yaa kũngs bal la fo doa n maan la fo tõe n rũndã fo sã n yik n na n sɩng koosem tɩ pa kũngs bal ye neb n na n zĩnd bobo n boolend fo ne bõe sababo b boond tɩ internet sabab fo tõe n koosda kor neeb wala pagã korgo fo be kũnguska ha yaa toon ne kaara tɩ kẽngd gibo, toon ne kaara tɩ kẽngd fada, toon ne kaara tɩ kẽngd bobo. Est ce que tõnd pa yeele ay b yeelame yaa tɩ fo sãn dat n koos yaa tõe d sʋkd mengã n ges, d sʋkd mengã n gese? Est ce que rũndã d sã n na n ges ligdã baoogem pĩndã tara manesem namba ya des stratégies économiques? Est ce que rũndã stratégie kãensã yam paal pa wa n paase n tõe n sõng tõndo tɩ tõnd kẽng taoore tõe n sõng? Est ce que rũndã wa d na n kell n paada d yam wã bale ay comme mam sẽn yaa n pa mi ya bõe wala ya fʋlga ay ya fʋlsa sẽn maan tʋʋm ninga bale la mam maan fʋlga da maane ay tõnd sẽn ya yarga ay tõnd ya bĩismã bala la bõensã koosg bala bɩ ya bõensã goolg bala tõnd bon yalsã maanem sugri la tõnd sã n pa maagd mengã n tags rũndã. Est ce que d na n ket n gãda yam tags wẽns kãensã? Pour moi, c'est en fait c'est une limitation quoi. Ya tagsg tõnd sẽn doa yaa yeel yaa hey, ça suffit, trop c'est trop. Oui, pĩndã yaa goos neerã meng ra kẽnd n baooda tʋʋm kɔmba n pa mim sã n na n bõos bala ma namba tɩ b na n togsdo. Pĩndã yaa goos neerã n da zot n baood yaa baood n dat neb sẽn tɩ b wa tʋma a pʋʋgẽ wã. Rũndã yaa goos neerã yeelame yaa n pʋʋga yaa ay nebã pidame da waa ye tɩ tõnd yaa kell n dɩk tõndo ra wa pidame ayo rɩlame tɩ fo sã n pa rɩk tõndo fo mi maam sɩda yaa pãng la fo me loog n tɩ bao tʋʋm quoi. Oui, je n'ai pas le temps pour vous parler de la genèse de la fonction publique, du fonctionnariat. Mais avant, pinda, gonera menga radwa karama neba n kõ buds namba haya n yãk kẽerb tɩ kẽng koomã poore tɩ boond tɩ bõe a Bordeaux haya Nantes haya seke les grands la bãmb ra kẽngda sẽn pa paam bãngrã wɩsga bãmb ra ket n paada tõnd Afrika tɩ boond tɩ Cheikh Anta Diop Dakar dɛɛb sẽn boond tɩ lakuru namba n da be ka n kell tɩ a goos neerã ra rɩkba. Entre temps. Ko ne ra wa n pa tõe n envoyer nebã fãa nasaar tẽng ye, pa tõe n envoyer nebã fãa Senegal ye, tɩ sẽn da doa n kẽng b Senegal la lebgd n paad gaane haya, sẽn doa n kẽng b nasaar tẽngã paad Senegal le, tɩ bilf bilfa b wa n gesame tɩ b pa tõe n dik pĩnda. Fo sãn da karem bala n paam CP ama BEPC la b yet hay wa looge la mosã mosã. Fo sã n paam BEPC la b yet bõ na maage karem bilf n paam baka, fo paam baka n wa la b yet maag menga dɩ la fo maan concours. Concours nambã me y sã n sok ka sɩngdba pĩnda ra yaa digte e yãmb vʋʋsdame yẽ ka yaka, ned fãa ne ka yaka fo ra yãmb na n yãam pĩnda b na n maana woo digte. Digte yaa kelg n gʋlsɛ, pa woto kelg n gʋlsa tɩ fo maan kelg n gʋlsɛ tɩ b gese fo tɩ nam sã n ka be tɩ b yet fo wa lebg fonctionnaire. Entre temps b sã n maan kelg n gʋlsa, nebã fãa tara 20 sur 20 ãn la b na n dɩkɛ rɩlame tɩ b maan digte question tɩ b wãne question bilf bilfã, nebã fãa sã n wa na n yɩ question wã, nebã fãa tara 20 sur 20 la b yãk yam yaa n na n wã ne bãngrã to tɩ b boond tɩ psychotechnique la point général le culture générale maneg sʋk fo n gese a Barack Obama baaga yʋʋr la ãna. Donc mam sã n dat n tɩ lebg Burkina fonctionnaire, mam da tɩ bãnga Barack Obama baag yʋʋre ay, tɩ tõnd me be be bala tɩ b wa ges tɩ rẽf mengã neb n ket n baasd n bãngda Barack Obama baaga yʋʋrɛ, a Barack Obama sẽn dog daare, tɩ b kɩl n sok yõ maagd menga na n lebga yʋʋmã yiib yiibu la d na n maan concours d togs taab sɩda daar n be tɩ concours pa na wa y maane. D tõe n yeelame tɩ yaa Burkina ka la na maand menga, sinon tẽmsã taab n be be fo karemdame n saa zĩig b sã n wa rat y daare bɩ bool yaa ay wa looge. Donc on fait, et si nous ne prenons pas conscience de ça, tõnd sã n pa rɩk tol n bãng yẽnda n zõnge n dãng n paam sɩngd mensã baoog, tõnd na n wa zĩime ay way ayo goos ne rãmba rat. J'aime dire, tout ce qu'on vient de voir là, c'est ce que je suis en train de vous parler de la situation de crise actuelle de l'emploi que nous sommes. Actuellement, nous sommes dans une situation qu'on appelle une situation de crise. Avant là, c'était une situation normale parce que un paradigme vit trois temps. Tagsg fãa yaa wakata tãab la a tara pipi wakata ya nebã fãa sãmbdame tɩ yaa normal le ay yaa normal. Fo sãn karem n sa yaa tʋʋmã yaa normal wɛ tɩ pĩndã menga fo sãn karem n sa yaa tɩla tɩ b kõ fo tʋʋmdɛ. Entre temps, il y a une situation où le paradigme ne s'applique pas. Fo karemdame n sa tɩ tʋʋm ka ye. On est dans cette situation de crise là. Maintenant, il y a troisième temps qu'on appelle la révolution. Oh, pas révolution 83 bien 85. Pas ça, mais il y a tɩla tɩ toeng toeme. Il y a tɩla tɩ toeme. Donc ton tɩla tɩ toem kãngã a tara buka yi soit fo yãk yam n bãng tɩ toengã na n waame fo yik n dãng n toeeme, soit fo zĩ tɩ toengã kell wa emporte fo. Soit tu fais la révolution, soit la révolution va te t'emporter. Et je vous invite à déjà prendre conscience que la situation est grave et nous devons changer ça. Eh, ra zĩnd n gũ tɩ b na n wa sõnga fo doa n yãka yam yeel yaa hay. Bon, maintenant là, je change. Alors, avant qu'on ne revienne, je vais demander s'il y a une possibilité de loin d'un chant là, question de redynamiser la salle un peu avant qu'on ne continue. J'aimerais que n datame tɩ nebã yi bɩ nebã tãabo kom sõsga bãmb tagsda yãmb tagsda rũndã tõnd sẽn sõs sõsga mos-moogã wã ne yãmb tagsgo d tõe n gãda bõe. Qu'est-ce que vous en pensez? Est-ce que yɛla d doa yikame n baood mens bɩ d ra n ket tɩ zĩim bala a n na n gũud n bala na n dɩka nebã yiib kaane nebã yiib peut-être ned a yembr sʋka nebã yiib sʋka bon ka ned n be be n dat n kõ tagsgo. Qu'est-ce que vous pensez de ce qu'on vient de dire? Ah, y datame tɩ maam yembr bala n gomda. Hein? Oui, voilà, là-bas, donnez le micro derrière. Qu'est-ce que vous pensez actuellement de ce qu'on vient de dire? Sã n ne mam tagsgo Moosã yeelame tɩ f pogdb sã n toeem sɩda la bɩ fo me toeem rakia a tɩ yet tɩ zamaanã n toeema tõnd me segdame n toeem tagsgo la tõnd me segd n toeemã. Y barka a pʋgdb sã n toeem sɩda bɩ toeem ra kɩɩrɛ kʋlg sã n gõdge yẽbg tũ n golem ãhã parce que rũndã yɛla toeemame tõnd sã n zĩig n bale tɩ yaa zaam n tagsga la tõnd na n ket n tarẽ na n wa yaa toog ne tõndo tɩ tõnd tõog n vɩɩmd rũndã vɩɩmã pĩnda yaa fo sã n da mi n tar 40 fo tõe n maana rasmã yopoe ne 40 hay tɩ sak ne. Ah. Celui qui a introduit la pa yetɩ ah, ligd nambã menga ah. La sã n da yaa pĩnda yaa ay tõe tɩ kã menga pa baool tɩ b lob wɛ la rũndã yaa peut-être yãmb sẽn kõ menga peut-être c'est une infime contribution, voilà. Sã n dɩ koabg pʋgẽ peut-être yaa wa kɩre tãabo la sẽn kõ wã tɩ b sõng bal kae pa rat tɩ yet tɩ y pida kille y barka ãn n dat n paas tagsgã to. Quelqu'un ay nebã fãa y na n zĩig sɩɩg woto ouais. Rɩla mam bãng est ce que tõnd sẽn sõs mos-moogã a kẽeme a taame pa ta. Sã n ne maam mam sẽn gãd bũmbu yãmb togsame tɩ tõnd sʋm n talla kɩs-sɩdeng ne tõnd mengã n tall tõnd mengã confiance bũmba fãa pʋgẽ la d pʋʋs tɩ Wẽnnaam yãagdo tɩ d paam tõoge. Ya sɩda bũmba fãa d doa n ninga Wẽnd taoore la d na n yãame y a un système triangulaire aussi: la confiance en Dieu, la confiance en son projet et la confiance en soi. Oui, la confiance en soi, la confiance en son projet. Il a dit, il peut prier, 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 demander à Dieu de l'aider, mais à chaque fois, c'est lui sa part qu'il n'accomplit pas. Tu n'accomplis pas ta part, tandis que tu dois faire ta part pour que Dieu puisse accomplir. Merci. Quelqu'un d'autre? Oui. Voilà, sã n ne mam sẽn wʋmã yaa tɩ zãmsgã tõnd segdame n dɩk tõnd teegrã n teeg Wẽnde. Ya sɩda. La tõnd segdame n tags tõnd vɩɩmã yelle la tõnd ra dɩk tõnd teegrã n teeg société, bon, ou soit gouvernement ye la tɩ baa tɩ tʋʋm ning pʋgẽ tõnd sẽn be bɩ tõnd kõd mengã la tõnd bãng tɩ yaa tʋʋm kãngã na n wa sõng tõnd daar sẽn wate. Y barka, voilà. Neb kẽer sẽn waoog fãa ay be sẽn vẽ fãa yaa ay yaa a zagla yaa goabga yaa rɩtgo y tẽeg tɩrga n kos Wẽnd sõngre la d tõnd me yik n tʋm. Voilà, oui, ma sõnga. Sã n yaa ne maam sẽn tẽrɛ mam tõog n gãd bũmb ninga tõnd sã n teeg Wẽnd n sa tõnd segd n teega d mensa tõnd sã n wa zĩig tɩ m tao ya woto la tɩ m kẽem ya woto la tɩ m bas ya woto la tõnd segd n teega Wẽnde la teeg tõnd mensã tɩ tõnd me tara poorẽ tɩ tõnd poorẽ wã ra wa yik ye tɩ m teega m kẽemã la m kẽemã pa sõngdme. Y barka d yãam la yãmb sã n zĩ n teeg yaa bɩ bãng n sa tɩ wat poorẽ wã me na n wa yeelame tɩ wala tɩ fo yaoog n mi tɩ en fait yaa m ya wa sã n da mi tõnd fãa me mi yeela ge fo sã n da mi n kʋa fo pa na n gomde donc d bãng n sa d baasɛ d bar kʋsgo d baas ne yãmba. Mam sẽn wʋme yãmb yeelame tɩ tõnd da kelg nebã goam ye wa zagl sẽn yet tɩ sã n kẽngẽ tɩ b na n kiame b na n maana woto tɩ tõnd bas rabeemã la bas bũmb neb sẽn yeta la tõnd kẽng taoore. Y barka, voilà. D na n yãmb tɩ tõnd sõsgã pʋga d na n sɩd goma d doa n kelga saglsã d doa n kelga saglsã nebã goamã tɩ mi maagd mengã n bʋgs saglsã mosã n gese est ce que a sabas yeela mam sẽn data ne yẽ sẽn yeela wãn wãn la m na n maan tɩ kẽng taoore mam mi yeela nebã mam sã n da na n kelg neb saglã pa gũusi mam pa na n tol n yɩ formateur parce que pipi rẽmb mam n tʋg n yã na n gom m dat lebga formateur m da wa bao tʋʋmd n maande fo na n gilgdame tɩ fo la fo sãmb ned ãna na n bãng fo la ne Wẽnd pãnga d pʋʋsda Wẽnd barka pour vous dire que. Souvent, il faut écouter, mais il faut savoir discerner. Il faut savoir discerner. Alors, oui, avant de passer au module 2, j'aimerais vous parler d'une citation qui dit que nous naissons princes et le processus de la civilisation nous transforme en. Je n'ai pas bien entendu, hein? Qu'est-ce que ça veut dire, ça? Nous naissons princes. Oui, tõnd sã n wa rooge tõnd me yaa wo nabiisi la mi yaa tõnd zamaana tõnd nebã sẽn na n tag n gom ne tõndã me n kɩte ay tɩ tõnd sã n wa yikdẽ tõnd ne laong fãa ay laongã mengã n dat n sãooga. Donc d mi n maagd menga n gese mam yaa ãna Wẽnnaam sika bõe n kõ maam tɩ m tõog n tʋm n naf m menga gese sẽn teega Wẽnd bas rabeem na n kosame tɩ d rɩk weer bilfu. Voilà, juste deux ou trois chants avant de continuer. Merci. Donc, Waoora pa ned a to ye yaa sẽn za wa gera waoor ka ned a to ye yaa sẽn za wa gera sẽn za wa gera ayo ayo waoora pa ned a to ye yaa sẽn za wa gera pẽgra ka ned a to ye yaa sẽn za wa gera balãngã pa ned a to yaa yaa sẽn za wa gera kilisga pa ned a to ye yaa sẽn za wa gera waoora pa ned a to ye yaa sẽn za wa gera. Ayo waoora pa ned a to ye sẽn za wa gera pẽgra woto wã ka ned ye yaa sẽn za wa gera tõnd sẽn maan bʋʋra pa ned yĩnga yaa sẽn za wa gera tõnd sẽn tigim taabã pa ned yĩnga yaa sẽn za wa gera tõnd sẽn pãb n nug baoosã ka ned yĩnga yaa sẽn za wa gera tõnd sẽn lengd woto wã ka nebã yĩnga yaa sẽn za wa gera waoora pa ned a to ye yaa sẽn za wa gera. Aye waoor ka ned a to ye yaa sẽn za wa gere bãngrã ka ned a to ye yaa sẽn za wa gera balãngã pa ned a to ye yaa sẽn dɩta naamã waoora pa ned a to ye yaa sẽn za wa gera. Ye waoor ka ned a to ye yaa sẽn za wa gera waoor ka ned a to ye yaa sẽn za wa gera waoor ka ned a to ye yaa sẽn za wa gera ayo waoora ka ned a to ye yaa sẽn za wa gera aye yaa sẽn za wa gera soab ninga sẽn za gera yaa tõndba wẽnnaam soab ning sẽn za gera yaa tõnd dĩmã Zeezi soab ninga sẽn za wa gera yaa yaa sɩɩga sõngo ne wa ka ned a to ye yaa sẽn za wa gera. Wẽnnaam n ya ka-sẽnga ya ka-sẽnga bãmb sɩd zemsa waoore Wẽnnaam n ya ka-sẽnga ya ka-sẽnga la sɩd zemsa waoore. Ayo ya ka-sẽnga ya Wẽnnaam n ya ka-sẽnga ya. Yaka sɩnga bãmb sɩd zeem saoore. Yaka sɩnga, Wẽnnaam n yaka sɩnga. Yaka sɩnga la sɩd zeem saoore. Kelg ya tɩ yaka sɩnga, tõnd Wẽnnaamã yaka sɩnga, yaka sɩnga bãmb sɩd zeem saoore. Oh, yaka sɩnga, Wẽnnaam n yaka sɩnga. Yaka sɩnga la sɩd zeem saoore. Yetɩ b yaka sɩnga, tõnd Wẽnnaam n yaka sɩnga. Yetɩ yaka sɩnga, tõnd Wẽnnaamã yaka sɩnga. Ayo, yaka sɩnga bãmb sɩd zeem saoore. Yaka sɩnga, Wẽnnaam n yaka sɩnga. Yaka sɩnga la sɩd zeem saoore. Sɩd ye yaka sɩnga, Wẽnnaam yaka sɩnga. Ayo, yaka sɩnga, soaba sɩɩra yaka sɩnga. Yetɩ yaka sɩnga, Elisama yaka sɩnga. Yetɩ yaka sɩnga, Adona yɩɩda yaka sɩnga. Yetɩ yaka sɩnga, soaba Rafa yaka sɩnga. Yetɩ yaka sɩnga bãmb sɩd zeem saoore. Yaka sɩnga, Wẽnnaam n yaka sɩnga. Yaka sɩnga la sɩd zeem saoore. Yaka sɩnga bãmb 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 sɩd zeem saoore. Barka, barka, barka Wẽnnaam. D na n paama n sãaga ned sõsga yiiba. D na n goma ninsaal sẽn doa n yã n dɩk yel-zuraad ningsã n paam n sõng a mengã. Je reprends les huit domaines prioritaires pour une vie équilibrée. D bãng sa ya wot sẽn yeelã ninsaala a pa yĩn-tãnd bal ye. D fãa yaa d'accord, hein? D fãa yaa d'accord tɩ ninsaal pa yĩn-tãnd bal ye. Bõe n naage bɩ bõe n paasde sɩɩgã. Wala y barka y na maanem sugri la d na n togs y na n bãngame tɩ ninsaala pa beoogo, yibeoogo, wĩntoogo, zaabre wẽn-doogã pʋgẽ wã bala. Ay, fo yãmb be wẽn-doogẽ wã n tar pʋʋsgã bala. Ayo, non, ra yɩ n tʋm ye. Non, Dieu pourvoit à l'agneau. Donc kell n pa wẽn-doogẽ wã bala n tar beene pidame rɩllame tɩ d yɩme n tʋm n tɩ fãa pa lobd lala ye. D sã n na yaa sɩda d doa n pʋʋs, d na n yãa mos-moogẽ, d doa n dɩka tʋʋm tõnd sẽn doa n tʋm fãa d ning Wẽnnaam taoore la d bãng sa tɩ d doa wɩka d mens me n tʋm rẽ so tɩ sõsga bʋka tãab n sabem sẽn na n wa kẽ. Wala yaa tẽeb bi-bɩɩga ne wɩk n meng n tʋm. Neb kẽer sãmbdame tɩ tʋʋmdã n togs sɩda maam kẽna sõsg bʋgo tɩ b sãmbdẽ tɩ ayo sɩngr sebrã pʋgẽ a Wẽnnaam yeela a Adam ne Ève tɩ désormais vous allez en fait gratter la terre ou cultiver pour vous nourrir. Ay, yãmb na n tʋmame n na paam kõ noorã. Neb kẽer tik be n sãmbdẽ tɩ fo sã n tʋmdẽ en fait yaa Wẽnnaam sẽn yãka barka, si vous, je peux ainsi le dire. En fait, c'est une sanction divine. Pour certains, travailler, c'est ça. Donc ça fait que il y a une malcompréhension en fait, mais je suis sûr que certainement vous, chez vous, c'est pas le cas. Yãmb nengẽ pa y kãngã ye. Donc na wa wĩndg n paase en quoi le travail, c'est une bénédiction divine, en quoi travailler là, c'est apporter sa pierre dans la contribution, dans l'édification du corps du Christ. Il faut qu'on en parle. Ya b sẽn yeel yãmba, tõnd entrepreneuriat wã ne nebã taaba pa doa n yɛɛ ye. Sã n da yaa ye, peut-être zaam tɩ daare ha yeela yãmb sẽn ne yɛla sẽn zoe yaa pʋɩ tɩ yaa non, mais ça, c'est risque d'être ce qu'on appelle le feu de paille. Voilà, yaa mo pɛleng bugum t'a yẽla tõnd da huu n lelg n ki wa ayo, tõnd datame n kẽng bil bilfu. Voilà, donc d bãng n sa tɩ tõnd vɩɩmã pʋga yɛl la tõnd doa n tɩ paam n gãd tɩ sõng tõndo. Sã n ne yãmba pipi, d na n tika yɛl zut zut tõnd sẽn doa n gãde n sõng tõnd vɩɩm wã pour avoir une vie équilibrée. Ãn n tar tagsg n na n koe ne tõndo tagsgo. Ok, pipi tõnd sẽn na n bãngẽ, d bãng tɩ doa yikame n tʋm la tõnd mengã zĩnd n gese ka la yʋʋm 15 sẽn watã, mam doa yaa ãna, ka la yʋʋm 90 sẽn watã, mam doa yaa ãna. Wala neb la nins sẽn zoe n tagsb ka la yʋʋm 90 bãmb ka be wã, pa woto ye. Wala m sã n mi yeel ka la yʋʋm 90 la neb kẽn tole, ay non, ay non, rẽ tɩ tõnd zoe ayo, rẽ tɩ tõnd zoe, tõnd nan be ketame. Voilà. Il a été dit que celui qui a vécu 400 ans, et celui qui est mort à 400 ans est mort jeune. Quelqu'un va me donner le verset. Si tu meurs à 400 ans, tu es mort jeune. Aïe. Hein? C'est là, in the Bible. Rati yelem ti boy. Il lem ton marde me ngan taksim bang. Parce que il bang sati kuma min pa intanda bali. Non. C'est pas en fait le corps physique là. L'homme a plusieurs dimensions. Vous voulez que ça sur Facebook même, j'ai publié ça pour montrer la multidimensionnalité de l'être. Ninsaal tara bugs bʋg. Tɩ tõnd sã n pa mi n dɩk yel-kãensã n sõngdme, tõnd pa na n tõng. Non, l'homme est avant tout spirituel. L'homme est avant tout spirituel. Et j'aime partager aux gens cette dimension de l'être. Il y a la dimension spirituelle. Et yẽnda menga tõe n dɩka wo rasem a tãab sõsg yen n kẽ tɩ d sõng taaba. L'homme est dimension physique, oui, c'est quand nous voyons. Il y a la dimension mentale. Faut tagasra. Ça, c'est une autre dimension qu'il faut savoir. Il y a la dimension personnalité. Faut y aller loin. Faut y aller loin. Faut doit bãng ça. Bala b sã n mi soki fo sãn ka be zĩ wala sã n dɩk wo makre n dɩk ãna, b sã n yet tɩ b na n goama na n dɩka wo nanamsã goma rok yelle, tõnd n na n goama rok yella sẽn yaal n to-to wã ya, on parle de sa personnalité. Donc tõnd fãa doa modgame tɩ b sã n na wa gom fo yelle, qu'on parle en bien. Sã n gom fo yell tɩ yaa sã n wa na n gom fo yell fãa, ay yaa sẽn pa sã wã bal d ra sõng n da yɩ bãmb saba ye. Nous ne devons pas être de cela. Et je suis personnellement contre une citation. Neba mi yeelame yaa hay tɩ neba sẽn tagsda, ce que les gens pensent de moi, c'est pas ce que moi je suis. La plupart du temps, quand on pense de toi, c'est que c'est ce que tu reflètes, tu veux qu'on pense de toi. Fo neba sã n wa min gomda rɩlame tɩ fo gee, est ce que fo manesem wã yaa pa fo manesmã n kɩt tɩ b gomd woto. Sã n gomda aya zagl yaa wagdre gese fo tʋʋmã pʋgã, est ce que pa naage? Parce que la plupart du temps, on va parler de ce que tu es, mais les gens croient que ah, non, je suis responsable de ce que je dis, mais je ne suis pas responsable de ce que les gens pensent de moi. Non, non, parce que fo sẽn dat tɩ b yeel tɩ fo yaa sabã ya fo na fo tẽng zug vɩɩm wã fo na kẽndrã fo na n gese o m dat tɩ b gom tɩ mam ya tɩrga, mam pa na ning m naoorã ka ye, mam dat tɩ b gom mam ya tɩrga, mam pa na n leb goabg ye. Parce que en coaching, quand j'accompagne les gens, min tʋg n kɩtame tɩ neb maane exercice bedre mi yeelame fo zĩndi n gese fo sã wa yet fo, voilà, yĩn-tãndã ka be. Tẽng zug ka yĩn-tãnda kabe neb n mi na wa yals devant ta tombe pour prononcer ce qu'on appelle le discours funèbre. Voilà, b na n dɩka koɛɛga a n togs t'a zagl sẽn da be tõnd sʋka a ra yaa woto. M na n mi n yeelame ned fãa doa zĩnd n gʋlsa yẽnda. Fo ratame tɩ fo sã n yet fo kabe yaa fo ratame tɩ b yet tɩ fo yaa wãn wãna, fo vɩɩmã fo vɩɩmda wãn wãna la fo doa n tikame fo sẽn bãng yẽ wã mosã tɩ fo vɩɩmã fãa fo maanda gũusgu a pa zĩiga fãa la fo doa n kẽ ye a pa ka fãa la fo la tõnd rũndã vɩɩmã he on s'en fout là. Il n'y a pas de on s'en fout. Faites très très attention parce que j'aime dire souvent, nous sommes à l'église, on est bien encadré, mais on est appelé à vivre dans la société. Et Christ l'a dit: soyez dans le monde sans être de ce monde. Bon, Gaffa, je ne suis pas pasteur. Des fois, même à certaines formations, on m'attribue ce titre. Mais tout est là, tout est là. Tout est là, tout est là. Et de la belle table, tout est là. La notice là. La notice. David Oyedepo, un pasteur nigérien, dit que dans la Bible, tout est dedans. Kin, dik, puis, mars, kin. Ce que tu veux qu'on dise de toi, tu dois travailler pour incarner ça. Donc, c'est la dimension personnalité, la dimension mentale. Mais, yem, yɛla yam lam dat n gom bilg bale tɩ d gũusd meng ne yel-kãng. Il y a une dimension en nous tɩ tõnd sã n pa maagd meng n wẽra t'a lebg kɩdga yẽnda n na n yɩ tõnd yella, ce qu'on appelle l'ego. A nan tõe n lebg ego wã ne moore l'ego. L'ego, j'ai créé un mot, le moïsme. Moi, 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 moïsme. Be on vient faire moi, ah, moi, ah, si c'est moi là, hey. Fo sã n pa gũus ne moi, moi fãa ma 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 yẽ bala na n kɩt fo zẽkd fo menga zẽkd fo sãmbd fo yaa fʋɩ yaa fo pa baa fay, tu n'es rien. Et fo doa n bõosa beoog sẽn vẽ fãa Wẽnnaam sõngre pour travailler ton ego. Et en doctorat, nous, on travaille sur ce qu'on appelle la chirurgie de l'ego. Wãn wãm la fo na n maan beoog sẽn vẽ fãa wãagd mam n dat n zẽk m menga beoog na sõng, voilà, parce que tu dois laisser en fait la lumière de Dieu briller en toi. Tu dois laisser la lumière de Dieu. Et si Dieu brille en toi, là, il faut laisser. Laisse, repose-toi parce que c'est ça qui va se manifester. Donc, faisons très très attention parce que l'homme est multidimensionnel. Mais ton mi patar sosra, c'est mi tronquin, il quand ça, un son cotondi. Ay wai be ho ve fa, rillam ti mam sa yibi ne ba fa bang chama. Eh eh. Calmos. Calm down. Siku menga. Calm down. Voilà. Donc, tõnd sã n pa mi n tar yel-kãensã d pa na mi n sõng taab tɩ kẽng taoore. Donc, je voulais juste vous parler de ces multidimensionnalités. Faites très très attention parce que de nos jours, on va voir qu'on appelle ça la culture de l'ego. Rũndã rũndã wã, sã n kelgd même ba tõnda a formateur de développement personnel la n wa fãa b sã n ta ya mam ya woto mam he calmos calmos ay mam wa way mam paka tʋʋm noor woto mam sã maan sugr yaa non, calm down. Faut rendre gloire à Dieu parce qu'il t'a certainement révélé quelque chose pour que tu puisses l'utiliser pour aider l'humanité. C'est surtout ça. Ce que Dieu t'a donné, le talent que Dieu t'a donné, tu dois faire fructifier ça pour aider l'humanité. On va revenir sur ces aspects-là. Parce que toi, ça dit que entrepreneur, ton tõnd na n tʋg n koosa tõnd sẽn pa ra n koose la d be be bala ay tɩ yeelame tɩ b paam ligdã yaa n paam wa maane bon vẽere wala kã biblique yaa m da n kõ tɩ yɩɩd woto fo kẽ fo sẽn pa ra n kẽ tɩ tʋmdẽ yaa sɛ fo sẽn pa rat meng la fo sẽn tʋgma. Donc pipi tõnd doa n bãnge tõnd sã n dat tɩ tõnd vɩɩmã tall rasãnde tõnd doa n talla nug tʋʋmde tõnd doa n talla nug tʋʋmde. Voilà, rũndã rũndã ned fãa sʋka menga 30 secondes mam tʋʋmd yaa bõe. Voilà, mam tʋʋmda bõe bõe n kɩt bõe la mam maand n paam ligdem m sok wãne micro bɩ y na n leka wãne micro bɩ talla be. Yiib n saba tõnd n doa n bãngẽ ka la yʋʋm piiga fo rat n yɩ ãna, fo ratame ka la yʋʋm piiga bɩ sã n na n yeel fo yaa ãna. Est ce que fo yãk tara yãab ka la yʋʋm piiga? Bõn ne Wẽnd sõngre mam dat n bee yɛ. Bon, mam da pa tags yã kɔa, mam da pa ges tɩ tʋ ay n da mi tɩ yã menga ra. Oui, mim tɩ b zoe n goma la ka. Ned fãa doa n talla yãabo, ned fãa doa n talla tagsgɔ. Je vais revenir sur ça. Nous devons avoir une vision, oui, et demander à Dieu de nous aider à accomplir cette vision là. Mais si tu vis ay be fõ vẽeg fãa ya kẽng, bon, ay beoogã ye vẽegame yaa ay, voilà, Wẽnna kõd zaabr ne laafɩ tɩ ay kiuga ye, ay kiug sɛg tãmbr kiuga ye wãna, ay vẽere janvier, ay oh ya yʋʋm paale ha, joyeuse année, hay vẽer woto wa laafɩya sũ-nooga tɩ tʋʋmã ya la fo pa yikd n tʋm ye am dawa ayo yaa rẽ n soya. Yãmb na n mi wʋmam tɩ formateur nam kẽer mi yeelame qui souhaite pas de joyeux anniversaire, joyeuse année. Ils font pas des vœux. Yel fo ay vẽer woto yaa gese dawa fo sãn yaa vẽer woto yaa ay bɩ tʋʋmã yaa la fo pa yik tɩ n tʋmde ay yeelame yaa vẽer yaa tʋm keng f meng n tʋm. Voilà. Donc, pour vous dire quoi? Chacun de nous doit aussi faire quelque chose, quelque chose. Ayib Saba, on doit faire aussi avoir une vie dans l'économie et les finances. Voilà. Neb kẽer n dat n paam ligdã la pa rat n tʋm ye. Bon, yẽ na n wa maana tõnd yɛl bala kõd yɛl tẽng zug ka la d kõod yɛl sẽn wat taoore n miime tɩ y mi de quoi je parle. Fo sã n data haya n di la ka rat n tʋm, a Pol sõng yeelame tɩ bõe hein? Celui qui veut pas travailler, oh, mais je sais que vous connaissez. Je sais. Mais celui qui ne veut pas travailler, qui ne mange pas non plus. Hein? Ah, donc, il dit que tout. Donc, il y a un élément, une différence entre finance et économie. La finance, c'est beaucoup plus le gain monétaire. Mais l'être humain n'est pas seulement dans le gain monétaire. Non, il faudra tout même pas mi bolam ti ligd zom. Voilà. Bon, ton dunia pour mi yelam ti, il y a des termes consacrés pour ça. Nan kitam ti kamba nan banga nan kenga je nan bo nan tu wa ne yura. Voilà. Il y a quel terme pour désigner l'argent? Il y a les Aïe, d'ailleurs, les types pas mis, ouais. Les wari, les zendo, le mugu, les guets, le tum tum. Enfin, mi ya yuit ton bon ligda. La ça c'est pas le tum tum, les guets, les wari, les quoi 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 là seulement. Non non, ton doit gehame, ton vui ma pour. Est-ce que mam data moteur bi? Mam sã n dat moteur wãn wãn la mam na n maane kala yʋʋma nu bɩ kala yʋʋma tã bɩ mam tõog n paam moteur. Est ce que mam data zak bɩ? Ayo, mam data mam buda neb paam tɩ au moins. Voilà. La vie, là, c'est pas soi seul, hein. Oh, tu dois travailler pour que ta communauté aussi puisse bénéficier. Voilà. Et tu t'assois, tu essaies de planifier. Faudra zĩnd maga yel kãensã fãa. Na maana exercice mais en principe, c'est des exercices, si c'était sur 5 jours, on allait travailler sur tout ça. Vɩɩmã me yaa pa tʋʋma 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 bale d mi n vʋʋse, d mi n vʋʋse mi n dɩk weere n kõt meng yĩntãndame t'a rɩk pems n bilfu. Il y a une dimension aussi que je n'ai pas parlé dans cette dimension de l'être qu'on appelle la dimension émotionnelle. Voilà. Nisal suno woto ya pãng n kõ tõnd fo sã n kẽnd tɩ be fõ vẽeg fãa ya sũ-toogo sũ-toogo fo de un fo ka na vɩɩmd n kaoose, de deux fo pa na n ne fo vɩɩmã yõodo, de trois fo pa na n pẽgd Wẽnde. Oui. Et la société actuellement est tellement configurée na yɩla tõnd mengã ra tall sũ-noog yãmb n pa mi maag meng sẽn ges yãmb na n yãmb tɩ yãmb sã n kelgd radio na n bõa haya b kʋʋka la haya b kʋʋka la haya kama na n yeela haya. Donc on dit zamana sãaname zamana. Donc fo sẽn zĩ zĩime fo mengã ye pa rat tɩ ye yiis f yõorã yɩng menga. La wa fãa sãamam, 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 sãamam. Voilà. Sãamam. Tandis que nous devons être dans le monde. Nous devons être dans le monde. Donc on est obligé d'être dans le monde, maintenant travailler à ne pas avoir les comportements de ce monde. Comprenez par monde ici tel qu'il est. Voilà. C'est-à-dire tout ce qui est luxure, tout ce qui ne fait pas la gloire de Dieu. Bũmb ning fãa sẽn pa zẽk tõnd ziirã, pa zẽk tõnd kolg tõnd ne Wẽnnaam. C'est ça, on peut comparer dans le monde. Et on doit travailler sur ça. On doit travailler sur ça. Donc, il parle bureau, voilà. Na sẽn saba tõnd me sẽn doa tõnd vɩɩmã pʋga, tõnd sẽn doa n dɩk n ges, lik n gese, yaa tõnd laafɩ wã yelle. Neb n be be yaa. C'est une citation, j'ai oublié l'auteur. Il dit que nous prenons des temps pour chercher l'argent. Oh, notre santé, pour chercher l'argent. Et après, on prend l'argent pour se soigner. C'est-à-dire, fo rigda fo laafɩ wã n tar kuya ligda, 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 ligda. Fo laafɩ wã yaa kɔrɔ fo ye rɩk ligda fo sẽn paame yaa haya yɩ yaood n dat n bao laafɩ. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut savoir équilibrer. D ge neb kẽer n be be b laafɩ wã meng la bãmb sẽn koosdã deeg ligd n sãmba tɩ yaa bãmb ligd yaa fo da lebg wa yaoog laafɩ wã. Donc faites très très attention. Maintenant, les conditions physiques. Neb kẽer n be be mam yaa na yi Ghana meng n wa nanda. Je suis venu du Ghana, ça vaut pas un mois. Ghana la mam tɩ bãng yaa fo tõe n tara cravate yaa n sɛb yaa la fo yi n kẽne kilo tãab yaa tɩ bũmb pa maan ye. Voilà. Wagd en tout cas Burkina ka fo sã n sẽb woto yik wã moogã menga m yii zakẽ n wat kaane ay fo kẽndame la ay la m ye baa tɩ zugã paame fil namba kẽerem n pa tʋm taab quoi. Voilà. En fait, beaucoup me comparent à un fou, je comprends. Voilà, parce que deux fois, quand tu veux, je suis plus dans le semblant là. On a fait un peu très tôt le semblant, on s'est rendu compte que ça ne fructifie pas. Non, sois toi-même. Sois toi-même. Voilà. Sois toi. Et souvent, on fait le sang. Ah, ça fait partie des sept péchés qu'il faut éviter. Qu'il faut éviter. Mais c'est très... Souvent, on ne prend pas le soin de se rendre compte de tout ça, quoi. Donc, faites des fois yikin kenya. Voilà. Mundon, ntara moteur, la mpana kene, ndata l'avion. Donc, je marche. Parce que c'est du sport. Je vais parler juste du sport. Neb kẽer n pa mi bon mam ya wo maam mam pa mi bala bon la m da maande tõnd sẽn wa n da be bõe OSEP wɛ OSEP tõnd n da suid bĩnã la bon mi ya mam sẽn lebgd woka la na wã sẽn pa ye tõe n tẽo bal la pĩnda. Voilà, la tõnd doa maana yĩ wɩsgd namba sõng tõnd laafɩ wã. Bon, y gafa tɩ m na n goma laafɩ wã yel me yel bon il faut pas prendre ça en mal, mais on va se comprendre. Neb kẽer n be be tɩ bãmb vɩɩmã zugã sã n yɩ kɩrg la b yaa ay paracétamol la bee bõe hal tɩ fãa bee yɛ tɩ a tɩ-biisã volb bala. Bon, m na n togs y ka y rat tɩ tɩ bao gũus-y ne tɩ-biisã pa a volba val val vala, gũus-y ne tɩ-biisã volba val val vala, parce que ça joue énormément sur la santé. Ça joue énormément. Pa tar vɩɩge. Certainement, je demande un jour si vous pouvez revenir sur ça. Voilà. Parce que c'est très important. Il y a beaucoup de gens, deux fois, il faut parce que le corps a besoin de se chauffer pour juste rester dans une dynamique donnée. Il y a peut-être quoi? Et ce qu'on appelle si vous voulez, je vais prendre le terme de virus. Deux fois, il y a des virus qui ont intégré le corps. Donc, les anticorps là, se lèvent, se chauffent pour pouvoir rejeter ça. Au lieu de rester, savoir connaître, c'est la connaissance de soi. Connaître son corps pour pouvoir travailler, c'est ça. Il faut y quand même. Au lieu d'aider ton corps, il ne faut pas s'en. Et je peux vous témoigner que depuis 2013 que j'ai compris certaines choses. Tibil namba ganga mamzilemde. La mare menga bon. Dang karmi bangi. Wala pa yaa tɩ sã n zuga sã n tol n zabd yaa ay way formateur yeel tõnd dao tɩ zug sã n zabd n bɩ n pa yeel sã n maan ne paka yãmba maag y meng n karame. Cherchez la connaissance d'abord. Quand vous allez avoir la connaissance de certaines choses, vous pouvez en fait prendre autorité sur votre santé. Dieu nous a tout donné. En fait, tõnd bala n pa mi mi sʋka nebã n ges yãmb sãmbd Wẽnnaam na n maana ninsaal bala la a maneg dɩk bãag bala ye rogla kũusi yaa tõnd goamã pʋgẽ. Notre bouche nous amène à tomber malade. Nos pensées nous amènent à tomber malade. Ce que nous faisons entrer là, souvent c'est ça qui est un facteur. Fo zĩime fo sẽn get rɩɩb la ningame mam yɛma ka be la noomã yam na n dɩɩm bala yẽ na n kõ fo bãaga. Donc faisons attention. Tant qu'on n'allons pas prendre ça en compte, on va se retrouver à tomber malade et on ne comprend pas. Et je vais terminer là-bas par une phrase. C'est témoigner. Que le faible dise que je suis. C'est où? Que le faible dise que je suis. Attends. Verset. Que le faible dise que je suis fort. Qu'est-ce que ça veut dire, quoi? Ça veut dire quoi dans ça? Il faut faire attention parce que je suis malade. J'ai mal au ventre. Tout ce que tu proclames de ta bouche devient réalité dans ta vie. Fo sẽn yet ne fo noorã yẽnda na n yɩ sɩd fo vɩɩmã pʋgẽ ay nu la comme tõnd yaa ay tõnd baab nam sẽn pa paam ligda yaa ay tõnd yaa talas kɔmba. Continue de professer la pauvreté. Continue de professer la pauvreté. C'est ça qui trouvera réalisation dans ta bouche. Parce que Dieu nous a donné trois éléments qu'il n'a donné à aucune créature. Aïe. Dieu nous a octroyé, ça c'est, il faut que j'en parle. Dieu nous a octroyé trois éléments que même, je vous dis, même les anges n'en ont pas. Trois caractéristiques que on appelle les caractéristiques ontologiques de l'être. Que l'être humain a et que les autres même n'ont pas. Mais nous ne prenons pas conscience de ça. Tõnd pa bãng ya yel kãensã min kɩ tɩ tõnd ya ay bon, comme l'être humain n'est pas n'importe qui. Première caractéristique que Dieu a donnée à l'être, c'est ce qu'on appelle la conscience de soi. La conscience de soi. C'est-à-dire savoir que je suis. Cogito, ergo, ceux qui connaissent le latin. Je pense donc je suis. Cogito, ergo sum. Ça, c'est une dimension que savoir. Souvent, les animaux, en fait, n'ont pas conscience de leur existence. Maintenant, cette conscience de ton existence, c'est pour dire, en fait, avoir conscience de la divinité qui est en toi. Dieu étant en toi. C'est pour cela, il est dit quelque part, notre corps est le temple du Saint-Esprit. Ça a son sens. Maintenant, il faut prendre ton corps, aller faire ce que tu veux. Bon. Parce que des fois, on ne prend pas ces aspects-là. Deuxième dimension que Dieu nous a donnée, c'est ce qu'on appelle la raison. La raison, c'est-à-dire la capacité de feeling, penser, penser, think, penser. Oui. Ce n'est pas tout le monde qui pense. Des fois, quand l'animal mange là, il peut manger un corps. Il y a des animaux même qui mangent leur enfant. Mais pourquoi chez nous, la plupart du temps, ce n'est pas le cas? Pour dire que ce n'est pas le cas. Parce que nous avons une raison en nous. Et la raison nous permet de faire la distinction de quoi? Du bien, du mal. Alors, déjà, je lis ces deux caractéristiques ontologiques. Avoir conscience de soi, c'est-à-dire, bãng fo sẽn yaa saba n paam n tags bõe tags bõe y na n tagsa yooka bɩ na n tagsa sõnga y na n tagsa sõnga. Donc tu prends conscience de toi pour pouvoir, avec la raison, développer quoi? La pensée positive, tags sõnga. Et maintenant, troisième caractéristique ontologique que Dieu nous a donnée aux êtres humains, tɩ tõnd rɩkda bala aya, je te dis, pour nous détruire là, mesdames et messieurs, c'est la parole. C'est la parole. Prenez le livre de Jacques. Si vous voulez, prenez le livre. Sans quoi, Jacques, vous allez voir la puissance de la parole. Et je ne vais pas développer parce que vous le savez. Reprenez la création. Comment la création a été faite? C'est pas là. C'est pas là. Alors, mais pourquoi tu vas prendre cette parole-là pour te détruire? Pourquoi tu vas parler du mal de toi? Pourquoi tu vas parler du mal de ton prochain? Parce qu'en parlant du mal de ton prochain, une parole qui sort va forcément faire effet. Et deux fois, ce que tu dis aux autres trouve effet sur toi. Quand tu dis le mal de quelqu'un d'autre, en fait, il y a une certaine, ce qu'on appelle la reconversion sur toi. Mesdames et messieurs, je vous prie, ce que vous voulez là, proclamez en bien. Ta parole a une épée à double tranchant. Je crois que c'est dans Corinthiens. Si vous prenez dans Apocalypse, vous allez voir, il est dit que de la bouche de l'ange sortait une glaive. Ah, ça a son sens. Donc faites attention à tout ce que vous allez dire dans votre bouche. Oui, yãmb na n sɩnga tʋʋma na beoog n vẽege na n yikame n dat n tʋg n tʋme ay la fo ay est ce que raaga menga ay wẽnna lokd bala fo sõs beoogã vẽege n tʋg n tãag zaabre fo pa koos wakir ye rũndã wã ay ay raaga fa loki y sã n dat yaa kẽ raagã wã kelg commerçant bɛd-bɛda commerçant bɛd-bɛda b gomda wãna wãna. J'ai fait l'expérience, je suis allé à Rodoko. Fo sãn tʋg n sʋk la gĩnamba n be be zĩ wã ra tõe n maana daara rasmã tã t'a pa koose fo sã n wa sʋka yaa raasã maand wãna la a maan alhamdulillah d pẽgda Wẽnde. Ça a son sens, les amis, ça a son sens. Ya gomd a mim tɩ voilà, peut-être ça n'a pas, mais il faut rendre grâce. Il faut rendre grâce. Faites très très attention parce que notre bouche là, c'est ça qui nous détruit. C'est ça qui la bouche a été faite pour bénir. Si tu ne veux pas bénir là, tais-toi. Voilà. Si ce n'est pas pour faire du bien là, tais-toi. Ça a été dit dans la Bible. C'est ce que je vous dis, tout est là. Tout est là. Mais on n'en prend pas vraiment. Un autre élément, c'est la famille. Tõnd vɩɩmã pʋga, tõnd zakẽ, voilà. Tõnd yirã, tõnd buudã. Nous devons travailler sur ça. Nous devons travailler sur notre développement personnel. Be wo vẽ fãa fo me na n gesame wãn wãn la mam me na n kẽng taoor bilfu ya meng sã n dat n kẽng taoor wala d na n goma ne taabã beoogã sã n vẽeg n tʋg n loe tɩ ned pa tõog n dɩk Wẽnnaam sebrã n karem baya verset yembre yã na n yɩ toogo développement personnel na n yɩ toogo. Je reprends, lebg n dɩk tɩ kelg yeelame yaa tɩ 6 heures yaa n tʋ tãag 18 heures yaa la 18 heures yaa n tʋ tãag 6 heures yaa ya daare daar n kãngã fo doa n dɩka Wẽnnaam sebrã au moins un verset. Maintenant, pa yet yaa lak bale ah bon karen-saambã yeelame yaa bon formateur yaa yeelame tɩ b lak sebrã n karem. L'Éternel parla à Moïse hay fo karem la ay il a dit non sã n kareme bʋgsdame bʋgsdame, c'est-à-dire tu dois méditer ça. Maintenant, bʋgsga yaa wãn wãnna bon soin ta sʋg fo ce que tu viens de lire là, qu'est-ce que tu peux prendre pour améliorer ta vie? Na yɩla fo vɩɩmã kẽng taoore. C'est ça que tu dois faire, c'est ça que tu dois faire. Donc, il ne s'agit pas de lire comme un roman, il ne s'agit pas de lire comme un livre de développement personnel. Non, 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 non. Yeelame tɩ doa n dɩkame n bʋgse na yɩla Wẽnnaam sõng tõndo tõnd tõog n kẽng taoore en fait tõnd vɩɩmã na kẽng taoorẽ. Oui, ned fãa tʋm t'a vɩɩm kẽng taoor yaa la fo pa be vɩɩ f yen wɛ fo vɩa ne neba. Donc fo me na n sʋk n gesa yibeoogã n tɩ tãag zaabra yaa bõe la mam na n maane tɩ mam me tʋʋmdã pʋgẽ mam me sẽn yaa sabã tõog n sõng ninsaalba. Donc ta vie doit avoir une contribution pour la communauté. Et d bãng sa tɩ yã koom n tʋg n kõ pʋg yãnga yã koom rũndã wã m na n tʋka koom n saag neb a tãabo neb a naase n kõ. C'est une contribution. M na n modgame tɩ zakẽ wã yaa sã n ta n kẽ bɩ a mik t'a yolemde. C'est une contribution. Neb kẽer n yikd b sẽn yik woto b yeelame tɩ tɩ karem pa pɩɩsd zaka bon m wa be bɩ. No waame pa pɩɩsd zaka. Bõe pa maand bõe pa pɛgd laase. Miime pa segende rũndã ay mama a tõnd tara répétition ya. He, ça c'est programme, voilà, ça c'est programme. Tu dois être utile à la communauté. B yeelame boolendem lame tɩ m kẽng ka wa, voilà. Beoogã vẽegdame yaa tɩ d yiki n ye sẽbɛ n wɩke pa maand bõe zaka, pa maand bõe n kõ nebã, pa yɩɩs n naaf n tʋll ye, pa gũud rũms ye, pa waoogd nin-kẽem la pʋgẽ yãng ye. Bon, la heureusement pa yãmb ye, parce que ned sẽn tõog n be wẽnd waoog n ka tɛk n sa mi yel kãensa. Mais nous devons travailler pour une contribution de notre communauté. Fo me sʋk f mengã n ges beoogã sẽn vẽegã n tʋg n tãag zabrã yaa bõe la mam maan yaa tɩ pa yɩ maam ye wã, pa maam, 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 le moïsme là, c'est pas moi seulement. Qu'est-ce que j'ai fait pour les gens? Qu'est-ce que j'ai fait pour les gens? Tu dois te demander ça. Donc beoog sã n vẽed fo ka sʋk n gese bõe la tõnd maan yaa, voilà. Yella yembr lame tʋg n ning miuugu. Ah ouais, le spirituel, dans d'autres domaines, ici c'est pas le cas. Ici, dans d'autres domaines, je parle du religieux, mais ici je veux vous parler du spirituel et les aspects transversaux. Oui, d na n gese yel-kãensã fãa n tõe n yeelame sã n sakdẽ tɩ tõe n gomame tɩ yaa dũni yɛl kɔa. Wala yɛla yopoe yaa tõnd n goma yaa dũni yɛl kɔa la d bãng n sa wa comme yãmb meng n yeele ninsaala, c'est pas yĩn-tãndã bale, non, c'est spirituel. Et quand vous prenez dans l'organisation des corps, ça c'est une autre dimension. Le premier élément, c'est ce spirituel. Je l'ai réservé à la fin. À la fin là. Comment l'esprit commande la matière. La pensée commande le reste. L'esprit commande la matière. Tant que dans le spirituel, tu n'as pas travaillé à constituer les éléments, c'est difficile. Souvent, bon, j'ai des difficultés souvent quand il s'agit maintenant de ramener ça en moré. Gehe. Tõnd doa n dãnga beoog sẽn vẽ fãa dɩk tõnd tʋʋmdã n dãng tik Wẽnnaam imposer le domaine spirituel. Ade m tõe n togsa yãmb mam sẽn gom ne yɛl-kẽerb ninga menga yaa bũmb pa yɩɩd yʋʋmã wãn pʋgẽ. J'ai commencé la formation depuis 2012, mais c'est très récent ce que je suis en train de vous dire. Tõnd fãa ra getame beoog sã n vẽ fãa yaa bãmba en temps tu te rends compte que aïe, Ecclésiaste dit: vanité des vanités, tout est vanité. Oui. Ça, c'est, en fait, on aime dire, c'est le regret de Salomon. Qui se rend compte que, oui, travailler pour la richesse de ce monde, c'est vrai, mais il faut travailler pour la gloire de Dieu. C'est un aspect très, très important. C'est un aspect très, très important. Et si nous ne prenons pas ça en compte, nous allons. Ça. Ya zabra yala zabra la ton wati zi. Aïe, bon. Le soir, au soir de notre vie, ton vouima sa dare. Ge, oui. Minihiri mi minihiri. Ouais, ligidi mtara ligidi. La fin ya la zalom. Rẽ soti na n kẽng vʋʋsem la m datame tɩ d sã n wa vʋʋsdẽ ã na n dɩk pemsmã bilfu bɩ d sʋkd mensã n gese rũndã rũndã mam yaa ãna. Il faut faire le bilan et yel-kãngã tõnd tõe n dɩka après et même quand poorẽ n maan faire un bilan personnel zĩnd n sʋkd mensã n gese est ce que yɛla yopoe yaa mam sẽn goma, qu'est-ce que j'en ai fait? Yɛla nii ne wa saba, est-ce que je l'implémente dans ma vie? Oui, sa raison de vivre. Bon, yã me ya formation toore. Oui. Et demi là, c'est un exercice qu'on fait. Tu dois te mettre à genoux. Demander à Dieu. Oui, pourquoi tu m'as créé? Notre création, ce n'est pas parce qu'on est sorti de la maman. Hein, c'est pas seulement ça. Non. Avant ça, Dieu nous a en fait, oui, une mission. Yaa tʋʋmde la ned fãa sẽn be ka n doa n tʋma y sã n yik n na n tɩ bao ligda n pa rɩk tɩ tõnd sẽn tʋʋmda yaa Wẽnnaam sẽn yeel tɩ tõnd wa tʋʋm tẽng zug ka wã tõnd na n paama ligda la ay yaa zaalem parce qu'on aura raté. On aura passé à côté. Donc, tu dois t'aligner avec ta raison d'être, ta mission de vie. C'est pourquoi Dieu t'a créé. Il faut que. Hey, neb n be tɩ Wẽnnaam sẽn tʋm bãmba wã ayo tʋʋmda ya fo wa manege sõng tɩ beoog sẽn vẽe fãa nebã zagsẽ fleur namba tall ra sãnde tout, tout. C'est ta mission et quand tu l'accomplis, c'est avec joie. Oh, mam Wẽnnaam sẽn tʋm maama mam sã n wa n na n maan peinture mam sã n maanam peinture n sa waay nebã fãa yetame tɩ waay ned n pɩʋʋg ka maan tʋʋmde. C'est ma mission. Gese mam sã n dɩk micro n na n yɩɩle waay Wẽnd pẽk be ma mission de vie. Donc chacun doit savoir quelle est sa mission de vie et tu accomplis ça pour la plus grande gloire de Dieu. C'est fixer des buts. On va revenir sur ça. Identifier des activités claires. Ça, on est en train d'entrer dans la gestion de projet. Fo sãn dɩk fo vɩɩma doa yɩ fo projet. Projet maintenant, il est bon, wa zugu, vʋʋsmã poore. Projet, sã fo sãn dɩk projet tara sak sak fo sẽn doa maane. Tʋʋm fo sẽn doa n tʋme, d doa n gesame n maan tʋʋm kãnsa n dang n sigla wo organisateur namba avant tɩ kã wã wa mi maana réunion namba n get tɩ tʋʋmda na n maana wãn wãna haya nebã na n wa kɛlɛɛre fo ra n zĩndame n maan fo vɩɩmã woto n gols n digle yikd mosã n tʋmde, exécuter maintenant et puis évaluer. Nous devons en fait suivre ces aspects-là. Sur ce, je remets la parole. Après la pause, nous allons pouvoir poursuivre avec la troisième communication qui est l'entrepreneuriat. Voilà. Bibi, Vim, la handwa tum toto. Voilà. Et entrepreneuriat wik menga bangel pam. Fo me henan pam saba. Idna le. Sur ce, merci beaucoup.